Abuelo, ¿podrías contarme otra historia? Abuelo, despierta. No, Gray, no. No sé dónde está. Ah. Otra vez te quedaste dormido. Pero qué tarde. Uy, tan calurosa. El sueño me vence. Será en otra ocasión. La abuela dice que no duermes en las noches. ¿Sales a beber? ¿Pero qué cosas dices? Tu abuela quiere ponerte en mi contra. Entonces mejor cuéntame una historia de esas de terror. Y ya no diré nada. Eres una niña chantajista. Tu padre te ha enseñado lo peor. Ya, abuelo. Mira, ese libro me gustaría. ¿Qué? ¿Estás loca? ¿De dónde sacaste esto? Mis primos lo tenían guardado debajo de la cama. Ni en broma te leeré esa basura. Ándale, abuelo. O le diré a mi papá que dormiste toda la tarde. ¡Dame eso! Dice... Pero solo un pedazo. No te voy a leer todo. Juraría con todo mi ser que esto es mentira, pero no puedo negarlo, ya que mi propio testimonio está basado en la experiencia. Fui criada en una vieja cabaña, donde aprendí a tejer vestidos de lana. Nuestra nueva madre nos cantaba canciones viejas a medida que nos sentábamos con ella. Sí, mi hermana y yo. A pesar de ser yo la favorita, mi hermana poseía algo que yo no. Era muy hermosa. Dicen que mi verdadera madre era una muñeca de porcelana. Su piel era envidiable. Por esa razón, mi hermana heredó su belleza. Mi padre la enamoró con bellos poemas desde que eran muy jóvenes. El resto es historia. Ahora somos huérfanas. Ambos fueron asesinados por razones que desconocí. Y ahora, por cosas del destino, esta mujer de noble corazón nos acogió. Ahora que lo pienso, no me arrepiento de nada. Haciendo memorias, recuerdo que los chicos de la comarca buscaban a mi hermana por su belleza. Veía como muchos de ellos le llevaban flores, regalos, golosinas e incluso dedicaciones como bellas canciones. Yo era en muchas de esas ocasiones la mensajera, la sierva de mi hermana, la intermediaria. Sin embargo, cuántas veces me encerraba en mi habitación para mojar mi almohada al encontrarme cara a cara con la misma soledad. Con coraje y entre dientes, prometí que no volvería a sentirme desolada. Sí, cuántas veces creía que era fea, y no era del todo mentira. Me miraba al espejo, al reflejo del agua, y miraba lo ordinaria que era. No podría competir contra la belleza de mi hermana, y eso era un hecho. Sabía que necesitaba hacer algo para cambiarlo todo. Una manera de ahorrarme lágrimas. Sí, de terminar con mi martirio. Era ella o yo. Pero para ello, tenía que dar el primer daño colateral. Me armé de valor una noche. Tomé una almohada, observé a mamá dormir y le di su descanso eterno. Luego de asegurarme de que una figura de autoridad impediría mi acto, volví al cuarto. Vi a mi hermana dormida como una inocente princesa. Su perfume. Lo odié por ser tan delicioso. Sabía que era ya muy atractiva
y abusaba de eso, hasta que terminé con su vida. Acaricié su cabello. Despertó, me miró y con rostro confuso me preguntó: ¿qué haces? Y créanme, no tenía el valor de responderle nada. Así que con mis propias manos, no sé cómo decirlo. Oye, no voy a seguir leyendo esta basura. No es apto para niños. Abuelo. No, he dicho no. Interrumpes la parte interesante. Qué interesante ni qué nada. Ahora entra a cenar. Prometo terminarme la sopa de verduras que tanto odio si terminas de contarme lo último. ¿Trato hecho? Niña abusada. Bien. Bien. Una vez que le rompí el cuello, tomé un instrumento con filo para removerle la cara con mucha delicadeza. La limpié con mucha delicadeza. Me miré al espejo y con gran satisfacción me la puse. Sí, ahora yo era ella. Me había convertido en mi hermana. Fue la mejor noche de mi vida. La saturación valió la pena. El dolor me compensaría cuando pusiera un pie fuera de la puerta. Era mi libertad. Era mi momento de conquistar chicos, de hacer mi historia de amor realidad. Pero el resultado fue peor. Huyeron de mí con pavor. Esto me provocó que las autoridades me agarraran y me castigaran. Estaba muy confusa. No sabía qué había hecho mal ahora. Lo único que conservo hasta ahora fue este dulce recuerdo. Lo atesoraré como no tienen idea. Por consiguiente, las mismas autoridades me nombraron rasgarrostros. Juro que pronto saldré del cautiverio y cuando lo haga, tomaré un nuevo rostro y nadie podrá reconocerme. Nadie volverá a negarme mi libertad. Nadie. ¡Uy, qué miedo! Esto no es un cuento. Son las palabras de una asesina real. No vuelvas a traerme estos relatos horribles a casa. Tus padres no lo permitirían. Gracias, abuelo. Te quiero mucho. Sí, sí. Ahora ve y cómete la sopa de tu abuela. No puedo creerlo. Estos niños no aprenden nada bueno. La juventud es cada vez peor. Mejor me iré a tomar unas frías con Grail. Ya te oí, abuelo. Tú cómete la sopa. Ya debe estar fría.